E talei toka na nona volavola o Paula. Se volavola tiko o Luke ena Cakacaka ni Apositolo, tiko ka, era na muri mai so, era na mai veivakacacani, era vaka toka na wolifa daukata. Au gadreva ga vei kemuni mo ni kana ga ena vosa. Wilika na vosa. Bula ena vosa. Vakasaqara na loma ni Kalou. O yau, sa otioti na nona lakolako ya me sa lako i Roma me lai mate. Au sa sega ni okata ena dua tale na vakadewa vakaivolatabu, au sa sega ni okata ena vakadewa ka wilika nikua. Au sa sega ni nanuma me ka yaga na noqu bula. Au sa tiko ga mo vakaotia na cakacaka ni Turaga. E dua ka vakacaca na lotu, me vakacavara na nona cakacaka, sa i koya me tukuna na itukutuku vinaka. Levu na tamata qaqa e vuravura, ni ra maroroya na nodra veiyalayalati vata kei na Kalou, e dau laveti ira cake na Kalou kei na dua na tagede e levu cake mai na veika era sa rawata. E dua oqo ko Michael Jones. Na cauravou ka vakacaca ena World Cup ni 1987. Ni caka na qito ena Sigatabu, qai kaya o koya, au sega ni dau qito ena Sigatabu na gone Samoa. Ena semi-final vata kei Wales, ka caka mai Brisbane, e lai lutu. Tukuna o koya, I have my conviction. This is what I believe. I won't play on Sunday. That's when I praise God. Doka na Kalou na nona veimaroroi na noqu bula. E cuva sobu kina na matanitu o Niusiladi mai ya me yacova nikua, me dau caka na nona test ena Vakarauwai, just because of one man, his conviction. I won't play on Sunday because I believe in God. A qai qito na final na Vakarauwai, rau sota kei Varanise. Varanise a qaqa vei Viti ena otioti ga ni score. Qai qaqa kina ka lusi ena quarter final ko Viti. Ena final qai davo o Varanise, dolodolo, sogosogo. E tiko na itukutuku ni veigone ni historical background ni World Cup. Dolodolo, sogosogo na nona score na cauravou lailai ka sega ni qito ena Sigatabu, Michael Jones. Au sa rawa ni vakadinadinataki Jisu, au sa sega ni okata na noqu bula me dua na ka yaga. Au tiko ga oqo mo vakaotia na nona cakacaka. A sa lesi au kina na Gone Turaga o Jisu Karisito meu tukuna ka vakadinadinataki koya.